Bismillahirrahmanirrahim. Dulu kenalah berkisahkan riwayat Ibi Maenggi ratok tangih di hari tua. Dek nasib garisan tangan untuang betantu jadulunya masuk di rahim pundukan duang. Tabilang berumah tanggo patut dicontoh di tuladan. Jo paluah anak digadangkan maradai di rantau urang mengakeh sepanjang jalan. Payah tak kama dikadukan indak desia ke bayu. Setia santun ke bini kasiah disayang jadi bungo cinto nentio alai bulu. Alun manani laba pujo alun makanda laba bari. Sekali minta ketagun mengganyong siginyang tibo leno maenggi di bueknya. De asik di rumah tanggo gilau mauli anak bini lupo sebagai mama orang. Bak sayo sentiang sabalah coba nangkan dua salampi senjang taraju timbangannya. Anak sajo di pangku-pangku kemanakan haram tabimbiang konon rangkampu ang ditenggangnya. Akia kala mudo lahu tuo datang lemah pun tibo darah dingin ku berai habis. Manangih marawang panjang bahilau ratok maenggi. Apalah sabab deba itu? Dek rawi talampau runci yang kasih sayang tadarongame. Siko malonja anak baji menyipak cuki di babak. Anak hendak membalik guno sayang bini mengulik dasun. Awak tabuang amik sajo bak kumpai di bandar tunggang. Ilian yang tidak bermuaro babaliak mujak tak mungkin tas sampang di surau tinggal. Taradok bunsana kamanakan hati na laki-laki kanji. Memandang jesirik matu batanyo sapata haram ibu di malah tersangkuitnya. Tangguang rasai kala dek mama. Masu mudo tenago kuait sangke rimbun tempuak bagatah. Sepiti haram talatian tan sahalai daun tak batanam lupo jusako je pusako. Kok sakit di surau usang kok mati di panti jompo tangih jedoa jendiarok mak konan menjang mak mengapannya. Malang banana si maenggi. Di dunia sansai lenyato dia kirai balai suak. Amal dan sayut-sayut sampai ibadah umpang beluak timbangan barik ke kita. Na'udzubillah min zalik, tsumma na'udzubillah. Nah, itulah Ratu Maenggi stan. Curito nanalah sanak danga ganti pengajar jepidoman. Kini beralih pulau kabar riwayat diri Ma Adang kisah dan ingin kami rantang. Adapun beliau nangku adik kanduang dia Maenggi saibu balai nayah sabaku indak sabapak. Tantangan bangun tubuhnya tampan parangai jukurenah balai nurang badung sana. Kalau Maenggi putih kunyang tinggi semampai murah seng yang berjalan taryo alai. Pinggang kucuy agak malawa rambut katua keditiang tangguang tutua na lunak-lunak lambut. Balai mana cuma Adang. Bak gala imbawan urang, ota gadang sarawa gadang buku tangannya gadang-gadang. Sadeta bidang baunya bajalan manggau-wanggau hariak dareh galak tak pandai. Abuak taga iduang singkekan yang sampai telingo kaciak sungit cejuak sabalambang. Mato sirah pandangan tajam bulu dadonya rabasonsang kasa-kasa dari tangannya. Konon curito anduang gerai mandehkan duang dek beliau. Samanja di dalam paru lah nampak takah karengkang. Sabaleh bulan di kanduangan hilo menyipak mengatu yang rasah jelasak dalam paru. Bawan menganduang pun balain. Biasanya bakanda asam ampalam mudo nantaraga atau mengunyuk ujung baret. Tapi entah apalah maananya, anduang meminta ranggahayam balamun jua buangi baitu ragam nantaraga. Lah tibo maso basalin menangguang mandeh di bueknya hilang ngaka dukun penolong. De urang kepalo nanta singi, deknya kaki nanta julu alaya sonsang garan namonyo. Samalam pajad pintu batabua limau penama baru meluncur ke pelupuah. Babungkuih sekujua badan tali pusik melilik bau sengiak tangih tak kedanga. Walau lahianya basian yang lah gadang suaro bagamurwah. De asan namu memberikan kini bagalah hasan tabuah. Gadang suaro gadang kecek gadang ota juga gadang kato. Baabana jalan kisahnya leko-liku hidup Ma Adang. Basujiro sultan mendanga nak kami kakak kami rantangkan danga kemana jale-jale.
Tasabui nilai pakaian latak mutu seratu gengsi, bukan dicolok lagi kain indah di merek barang impor murah jemaah haragonya. Bukan. Tapi basuo macam nantigo manolah jinih nantigo. Pertamu elok dasarnya. Banang sariang tanunan rape disasah bapantang susui dijamu atak kunjung kuda. Dan kedua taguah jahitan. Tukang pandai berpengalaman jahit nan samo balik balah indak bakasan sambuang kain. Nan ketiga guntiang potongan. Mode baru sai rangkini ragam dan lalun ketinggalan tak pakai kemaripai. Baitulah juo jo manusia kostam. Mangkonyo jadi orang bayak 30 rukun saraitnya. Ibarat tungku sejarangan bak tali 3 sapiling. Tansano umpang salaciek kok kan 2 putih selampih rumit membilai memapahnya raso tak mungkin samparono. Mari tu bilang cek stan dia tong mulai dari aso dangar sultan jale-jale. Nan pertamu keturunannya. Elok sako di pia ibu barasiah iliran dari ayah rumpun dan tidak cacek kata. Basuo dalam kecika. Kok lai asalnya kuriak tibo di anak kuriak juo paling kurang berbulu rintiak. Kamano jatuh curanato tajunyo kepelimbahan. Sebab anak tuangan ibu fotokopi diayahkan duang cetakan urang dan baduo. Nah, sudah tu pulo pendidikannya. Lai sekolah jo mengaji masa ajaran rumah tangga makan pitunjuk petang pagi. Nyampang ko acok keasahan asik dikilia di Gorinda lamo-lamo ketajam jo. Asudah itu nan ketiga nan pangarisan. Yaitu barasiah lingkungan masyarakat. Kondisi alam pergaulan orang kulil yang sampai tinggal satu membantu jiwa anak. Nan bak sepantun orang tua. Bak bantu tuangan loyang kekian pulau bantuannya lilin. Bak aragam irama gandang baitu lenggok tarinya. Di sana tenangnya. Apa nan baru dipapakan sekadar teori cedek pandai ukuran umum pukul rato. Namun ado kalonyo rukun jesarai terpenuhi Allah taisi 3 rupo. Kok sako turunan bayak-bayak ado badidik kena nelok masyarakat lai berasiah. Namun anak rusak binaso indak mampe bangkang gua. Maka ada semacam cie lai ulu bala pangkat penyakit. Yaitu sisiak cilako garis tangan bakat bawan dari laya iko narumi manawanya. Samisa membuat rumah kemastan. Walau ramuan kayu rikia tukang yang dari pandai sikek rumah model potongan kini. Tapi pondasi di tanah rawang di malah tiang kainggo alamai keruntuh bangunannya. Baitulah nan basuo joma adangko. Tokoh cerita kasenangko orang memakan masa matah. Walau barasiah hilirannya, tapi dek paja dasar kerengkang di sebuah sekolah tak ngerajan mengaji acuh tak acuh. Bapak mati mamak melengah tinggal lain dua menggubalo orang gaek lama sakicua. Dilihat lingkungan pergaulan, bakawan samu pajudi orang pampok je parambuang mainyo barek kekida. Ikulah nama membantu jiwa maadang kok gadang menjadi sipai lah tuo berubah tidur. Manto ke manto nan bahapa sihia menyihia nama kaji silek teralak pemenannya buru menjadi peduniaran siang lalu malam metanggang. Sampai nyoh lagadang misua jadi jelatang kecang miang silang kaneh dalam nagari sasaran kutua orang kampung. Itulah ragi maadang siasan tabuah rangimbaukan. Namun semantang pun itu isuaknya di hari tua menjalang tabuah kebagua tinggal serimah sisoidwi. Siko baputa baliang-baliang, babalia awah penabangan baliau condong ke surau mati di dalam baibadah. Bak tabu mani kaujuang hari petang taruah mahelo husnul Fatimah kecebuya. Nak sayah kisah maadang nak nyato riwayat ibu danga dek sana jale-jale simak bana titiak komanyo dan sampai sasek beberito. Waktu ketek kanak-kanak sekiro bau mual 5 tahun. Singkek peminto ayah kandung aja sampai takaran sudah mati nan alun tua me. Disabui barang peninggalan, jangankan pitih nan babilang ameh je perak badi orang ataupun ladang tanam kare. Malahan utang batinggakan ongkueh perubek kiri kanan.
Luas sahalai kain bugih sebantuak cincin batu akia. Itulah warih banamukan ketando manah dari ayah. Tinggal lain dua jabang kalai bakayuah hidup semua surang. Masyak di tengah sawah hurang indak batu hua tapi kain arok jua anak nang kagadang. Balimo anak binalanya ketek-ketek basusun paku duo jantan ciek pedusi. Sawah lain di tangan orang parak kulit sadang tersando ulah dek mamak nempang gadai. Balimpik surek pendalaman petabuh raso tak mungkin tinggal bercamin bangkai saja. Babaliak cerita ke Mak Adang. Kanio di masa itu sangke jajahan Rangulando menjalang Japang ke masuk. Di tahun 39 parang dunia laba pancang buncah Ulando di Batawi. Di sinan tibu Malaysia Krismon istilah patang hirik susah sugalo maha na adang bau mua dua balik. Biasa gali basuwo anak-anak sepangke itu sadang nang kisok-kisok makan. Kok badan mulai maisi kok tinggi maragang nanya gilo menginyah je menginyoh. Bajadi laku parangai adang menjajuk karajonyo. Ibarat semisa anak baru lesak dan tidak senang diam rintang mengaca suuk ida. Setantang diri Mak Adang mandeh bansai bapak tiadu mamak nan seorang bersilengah bako tak dapat diarokkan. Dek badan gadang karangko makan kurang bakain indak nampak bana kuri masyaknya. Kadang-kadang ulah dia lapa litak tak joa ke dirintang. Padi takaka disawaknya karena dia orang digagainya talu ayam nan acok bana. Dia acok orang tagagau banyak keduan bakeh mandeh anak bujangnya buruak laku batundo sumparang kampuang. Lalu ditanya anak kandung disuji lalu basi asik ke jasa di muka sidang. Mak Adang menggayang panjang tiok ditanya nyoba indak baharam badani Allah mandeh indak picayo lain. Dek pasai memujuk-mujuk lalu diambil tangki sapu manau masyak panjang sedapo. Nyor rambah kaki Mak Adang nyanya juanyo kenelaka kadang melacui tentang pinggang. Walau sakinya alau rabi saseyui indaknya mahaduah keluar sayang menahankan. Akianya mandeh letiah surang tahanya duduk di lantai sinan tabayang mendiangko. Dek awih mangko takaca dek litak mangko tarabo. Ulah dek bansai jam sikin hidup nan tidak benang kodok tarambau anak dengan cupiang. Sinan terserak tangi bundo jorato ibu-ibu anak ditunjuk diajari dibari pituah jenasihat. Mak Adang tagak mematuang sepatah kato kejawabnya. Maafkan nambo mendek. Waktu berjalan juga. Musim bertukar tahun baraliah Mak Adang bertambah gadang juga tapi alun jadi ranggadang. Mulai merangkak karemaja lah nampak tando-tandonyo karena jadi pemuda. Lah pancanang di muka camin. Suaro parau-parau basah sungit membayang di bibianya bak pinang mau rebungu. Sikolah bana para lunyo siluah pidoman dek nantuo membimbiang anak kena luru. Ibarat semua metua ia kemasan. Nyampang mailia tak babanda membosek di salo batu malasau ke para orang tinaman mudo di ondohnya. Dan sano itu nanti jadi utang jualah ke dibaya tampan berkuju inagari. Dek bansai nang kula juo dek senjang kemari tido indak talawan dunia orang. Tasabui tentang sekolah baru masuk di kaleh limo sekolah desa masa itu. Alu la tahu tuli baco alu nabeh caro baretong. Indak tarago memupakai Mak Adang keluar surang kini malala panjang saja. Kok ditanyo pulau mengaji lalu di surau lai rajin utaknya maja baku bana. Hinggo maijo suri ama membatang hilang akanyo. Kaduduk jo di legaran malu tibo maleh teraso guru pun muak maulangkan. Babuah muncung mandehnya menyuah anak sembayang. Kadangan lain dia makan antah apalah yang dibaca mungkin sekadar rupak tagak. Puaso sekali haram. Dek sagan takut jainduak makan sahur lainnya jago banyak tambuahnya dari orang. Pagi pariwak di kacanya jo karak-karak licin tandeh babukul 10. Mansungguah baraja sile. Laki hitam segala hitam tekanak ditarik kapalo runciangnya membalah banak. Manakah jadi pendekar kini kok? Jadi lantiak langkahnya kadam taguah pasangan kudo-kudo mahampang pasang baunya. Ciek disimak dua dape urang tiga dengan lalimo menangkuk banaan tinenya.
Tersabui ragam kesenian, saluang dendang puput sarunai tambua tansa telempong paci, tari sewa, tari gelombang langkuk, jarandai, tari piriang, sadonyo kameh de maadang baliau bintang di lapangan. Tentu saja, dek cancangkan duo sagara gai kepanan duo salabuhan, bayi yang laya jebatin samo dituntut pegurui. Musim datang tahun baganti, maadang barang sik gadang duo kini menjalang 20. Bangun tubuhnya samparono lah nampak kama condongnya nyato kejadi irang parewa. Awak tinggi gadang bakaka, tangan lia kakinya capek. Kuntau tarala ala wambek silek bayang silek kumango memutus segala kaji. Sajamba makan sipaknya tangkok je kunci tak barangin pasuang bumi pentang Taurat. Umpan geleknya berbahayo makan sikunya na membunuh sulit pendeka membolehkan. Antah yo antah mutido konon cerita ke orang. Jo harimau memutus silek bercuba di papan salai kaji tamai guru pun mati. Tabilang berburu babi itu nan dunia pejatian. Anjiangnya 3 gadang-gadang. Nan sikua samui karanggo saikua kelupa abat tuang cukui juga bak hitam kumbang. Salurah bunyi salaknya sarimbo panjang kajaran. Asah kalapeh dari kala sinan buruan kemamatah di bangkai 3 sepilin lasirah sajo keluarnya. Pangke maadang buncak rajo. Kalau paunan di kampuangnya beliau memancang buru laweh tumpaknya baterimbo. Nyampang sebagai alet tamu maadang tumpuan sambah. Basonsong lalu baduduakan bananti cara norasa itu ada masa itu. Ko ada 20 orang bertanya, bahasa tantang adu ayam. Biasa buang biar memupuas tentu menobi dek beliau juara orang bau kan. Segala menyangkut ayam, tuah cilaku di galanggang masuk netaruah ke batampin beliau pakarnya bana. Tahu je sisiak sapi udang paham je bulang ke bacuah arif negara kalah menang. Ko madang malepeh ayam jarang lah taruah tamaelo orang menompang menang saja. Tak kalau madang ke barangke menuju buki ambacang galanggang pacu narang agam. Handuang gerai mandeh beliau sedang kalata sakit karet. Dek mumuak dimakan mumuak tuo di lamun perasayan anduang sama musuh duo. Baliak nandari pecuku do dicaliak ranggai tambah larui. Ayah sandek bubuat tak lalu hanguk bagarau turunannya yang suok golek ke kita. Disapo ndak berbunyi dihimbau indak menyawi lah kata caliak matonya. Sepanjang kecerang siak itulah ketandu-tandu umuan yang tidak panjang lain nanti masuk kutikonya. Ajalilah datang menjapui nan punyo tiba mahandiak sakarat kurang nemukan. Tansano anak nan saliah satapa indak bertinggalkan samiang tak cari tangga berundo di rusuak mandeh. Sinalah masuk kutikonya malapeh jo doa-doa membaca Quran surah Yasin kalimat tauhid bagi siapkan hanya selesai perjalanan. Tapi malang bana mandeh baranak lah nasib di anduang gerai. Maadang malantiang jua marau di lapiak kuah judi yo ampuk temandayo. Semalam panjang tak nyopulang ditambah pulo sabari suak si anak alun kecogok. Piak diri badan maadang salayang lai taringek talinteh dalam pangana mandeh dan baalah kini. Tapi dek gantuang coki di tangan sadang tau juang tangguang main dari cako alun maelo dili puasa jo bisi ati. Dari baiko ke baiko ditunggu sejamang lai antah kubingkeh sekaliko. Bakocok karte baru menanti juo segiliran awak coki orang menyampai. Alun wakatu lua masuak tedanga tontong berbunyi membaleh tabuah di surau siah kogaran na meninggal. Kironyo anduang nalapai urang baduyun pemanjang wa anaknya surang nan tak nampak. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Selamat jalan anduang geri. Di tahun ampe puluh 3 parang dunia bakacamuak Japang masuk ulan dolari. Patuka tuan nagariko kini mahendek berkuasa. Kejamnya Allahu Rabi. Sugalo bareh disikatnya untuk baka bala tentara rakyat disuruh makan ubi. Laki-laki di Pasorodi diopor kaloge kemenggani membuat jalan kereta api.
nan gagah dilatih parang dikirim ke tiap poron jadi pasukan dai Nippon. Itulah haiho nyenamokan kaum panpelor orang sekutu. Labiahnya jadi bagodang jadi senendang paripaga tentara serap dalam kampung. Sepanjang sejarah negariko itulah maso paling sulit stantanyo ke orang namarasai. Hidup susah segala maha hangok di ujung-ujung tandua. Dek Japang takabua ame tibu musibah dari Tuhan. 3 tahun lama menjajah kampungnya dibom dek Sakutu. Hiroshima menjadi abu Nagasaki karena bermatum Nippon kalah awak merdeka. Alun setahun antaranya datang mau untuk orang Ulando niat mau ulang nak menjajah. Mairiang orang Sekutu itulah nikah namakan. Di saat ketika itu segala pemuda dalam kampung dibakar semangat revolusi. Baraja latihan parang pokok asalnya dari Jepang. Dan gaib pantang ketinggalan satu babari hilia mudia menyandang suligi bemurunciang. Dan ketek kalian tangguang membantu pasukan pulau bernama Tentara Samu. Padusi sabil muslimat memaci ube kaube urusan balik paroban palang merah kono namanya. Adapun alim ulama asik dikaji di petuah badaliah di Quran. Wajahidu fisabilillah mati syahid di medan parang loncong masuak dalam sarumpo. Jadiak pandai baitu pulau berapi-api pidatonyo. Aso hilang gua terbilang merdeka ataupun mati baitu sumpah balapatkan. Sampai pun simpanan lama pakaian orang datu-datu. Tahan basi tahan gurinda ilmu balik dalam lunau asimai sebalik pinggang. Antah siri antah mosasik nanyato niat untuk parang mau siau lando orang kapia. Pendeknya Ustaz, tabu dua semangit masa itu entah dari mana datang bagak rasul di bibia tepi cawan. Setantang diri mak adang beliau tak nemu tahu masa bodoh hendak peduli. Urang sabalik kaluah kasah pipih sari segala maha kecimih firentinasi bakain sehalai langkok disasahkan yang di badan tumu setio alai banang. Namun beliau lagak jua gayanya coga para lente pantang maisok daun nanong rokok merek segini pipa gadiang sagi salapan. Patuilah ada nang curiga maadang jadi sapiun matu-matu di pihak nikah. Kawat. Tapi entah apalah nanya pakai mungkin kok sisiak pembawaan. Walau dipanggil imam parang tuduh je cemo baka tutui. Tando je beti tak basuh beliau lapeh elok saju. Malah madang jatuh hasuk diangkit komandan BPNK hansip di zaman masa itu. Tuah laki pangkat mair yang bersaga bermiang pulau tambah berkibar merawanya. Kini gayanya berlebihan. Baju hitam sarawah hitam itu pakaian kebasaran. Laki selempang merah putih tekanak kupiah runciang. Di pinggang padang semurai si tewal membalik kaki sebantu rajo sepatokah. Ala-ala hongema adang ba urang gilo baladiam. Main tangkok main tarajang salah seketik di daramnya. Karengkang makanan lampang nang kayo sesaran pang warando juga di sasawnya. Sialah urang ke menyapu tak kama abakeh ke mengadu. Bak sigiriak makan kalabu tipak di balam padirabah. Salah jabana tak bertimbang alu aja patut tak sau kuat. Cemo menjadi sarok balai hasuang pitanah lebih aso dan dam kesumat balapaikan. Ibarat di alam rimbo rayo stan. Cotok mencotok semua awak gilo maintai-intai taruah. Disiko sayang tak pakai taji je kuku nampak guno. Salak je kuku basi dareh ngaun si balang menudahi. Itu biasa dalam meboh adat negari dalam kacang. Beko lah datang kutikonyo ombak tanang angin salasai hujan taduah kabut puntarang senjang berbalik kanan bana biduak lalu kiambang suri. Baitulah sejarah yang terjadi standragi kisan di negari. Sapueh-pueh beku rasai sabaliang-baliang roda kincia akia kalahnya tanang jul. Dahulu karuah bekundak masuk darurat menemukan. Menjalang tahun 50 Sekutu pulang ke kandang daulat baliak ke tangan merdeka 100%. Itulah di jure menemukan. Ini golek latibo dengan data. Sardadu sekabe arek bain pun dalam TNI cek kapa surang kemudi. Polisi setubuh pulau memacik tampu keamanan. Dibantu upah dalam kampung parik dalam pegaran kokoh urang bagak papalalahkan.
lalu disusun tangkai ciek-ciek diatuk pemerintahan minyak mamak tulang pungguang. Jadi pandai alim ulama pasak di kungkuang di nagari, pemuda menjago bateh bundokan duang satu di dalam samu bajalin bekulindan membangun adat di limbago tagak nagari jondang. Sangke masuk darurat maadanglah 2 kali kawin. Pertama jorang sesuku sekaum balain payung sitini namo panggilan. Kawin kedua jo paridah gadih baumuan nambaleh anak tiri kepala kampung. Mari itu mulai dari awal, sabab musabab ketarambau kawin menyimpang mengalempah. Walau tercecek di nagari marompak pagaran adai, di awak orang basaga sepatah rantiang tawadat tiak seciok murai tak berkicau. Minyak mamak hanyang sebalik dubalang serupa lengah, konolah orang berkulil yang mencaliak di sudik mato sabateh gunjang pinjira. Ado banacik jodoh orang sejurai separiwak berturu-turu menggarega, nyamanyipak sebalik bukit membulalang di dalam kalam tuah maadang ketaban dia. Tasabab mula-mulainya dikaji ulu pengkawala, ulah dek kasam mencuang jua kato terserak badorongan sasek rundiang salah bicara. Sinan lawangki simbabanyo, dasar urang bungkuak sejangka tersingguang lebih akanai pari jepaga diondok. Adapun siti nangko urang Jombang bintang nagari jando nambaru tangga merek sekali alun ketucian. Awak matah sadang berminyak intayan mudo dalam kampuang buah mulik nembujang-bujang. Maku talinte harimau dek balangnya tekabua gajah jebulalai, bala buah-buah keto-kato disangko indak kaba aku dian baru menyasar. Apalah garan katos ini? Katonya mencungko. Buat di kampuang nagari ko sulit mencari kejinjuangan orang sepadan sepuluhan. Lagak juga ya tak menganyang, jadi apalah kegunanya konon bagak kepakayunkan. Nantara lu derang pedusi, uncangnya pade bapiti harato banyak kok kandak pentang tetagun memakai sepui hati sinalat tuah orang pedusi. Setandang diri maadang walaupun awak pareman menjajuk semparah hurang, adang-adang tibo eloknya tekana caro kaum raso sesuku Jawa Ampia. Lalu beliau menasihat, pihak usah kato tadorong-dorong pihak agai mencuang gawaserak tuah jauh cilaku Ampia. Namun malonja anak bagi senjang disumbang sautannya. Malumlah awak semua disangko gurau semua gadang rupo paringgo di pembate. Manyolos tinggi masa itu. Usah di siang ledang ngurang stang. Piki akan taruko angku manga ko alun basamayan sama merimbo tebangkalai. Cang bana ko mah pajaku. Dah itu pikiran adang dalam hati. Iyo nak tahu jemaah adang. Tapi pakatan dan bakian tersintuah puncak canggunyo araso dilambai-lambai api dan bak kuliriak masuk iduang badarak-darak heraman. Santano jorang kilaki disikau utang balangsaikan. Kalua barang simpanan tak laia batin bermain pantang galehnya diaga orang. Taga basobo indu-indu rumit berundiang di pedusi. Tapi nan kato wajib dijawab ko gayung tentu disambut jalan merusuak dengan tampuah. Tak jago insan di dalam tabayang bajah gurunya merasai terdekaut ini. Tengah malam di bulan sabit hari nan hujan-hujan rinai, bunyi lentibang basautan di tingkah siamang rimbo sayuk kadang luluangan liang. Sitini tagolek surang matu nanindak talolokkan kaluah kasah sapanu hanjak. Antah dari matuasanya tigolah garak dalam hati batin tidak senang diam. Tengyang-yang di talingo raso tadangarang main bau darah tersirok-sirok itu. Tidak siapunan menyuruh barayun langkah masa itu menuju ke pondok tinggal sinan beliau menunggu. Rupanya semenjak sanjo rayo cako maadang membuso dari jauh jo bunyi saluang talangannya.
Pitunang menyuruh datang japui tabau kinju. Kini ikan mencari luka baranang menyonsong ayah masuk ke injok taba pintu. Apakah garan terjadi tanyokan keriang lantai setan bilih cerisasi. Ambo tak mungkin babarito sutala paham jawabannya. Semenjak sesudah itu barulang bidua ke lautan balaya di mata kana bala buah di maka mungkin. Acok pulau bajalan surang mencari kapa kekualo. Hebohlah kurang dalam kampung Bateba gunjiang di nagari. Malunya to aib bertumpuak bala menimpo pesukuan muko kamalah disebutkan. Taradok diri mak adang. Janyo terapuang-apuang tak anyik terendam-rendam tak basah. Mako bararak ketuan kali di kabik jejab kabul sabuangan tidak digalanggang. Atau kabak halai. Lasinan tibonyo Ustaz. Dek Allah mengkasih sampai utang dan sudah berbayaran. Marapulai tak pulang-pulang tinggal anak daro juntuangnya gilo maitong-itong kasau. Carai indak sarak pun bukan. Tapawi indak betali tergantuang di awang-awang ilian tidak babandakan. Itu kawinan pertama Yusuf tinggi. Di dalam padunan bakian nampaklah bungo setangkai di laman rumah narang koto sadang nang kambang-kambang arum. Gadih bau muan nambaleh tinggi alun randah kelampau rawi alih bangun selesai mato nyelindok ketaduhan bibianan basah-basah ranun lenggok baik tiak pulang patang. Tutua nyolintuh-lintuh lambui pandai babaso bakucin dan awak rancak curiah puluh. Puji laki sanjuang bertimpo cacek di malah diletakkan sulit mengicuah pemandangan antah ke orang buto saja. Baitu lukih gambaran gadih paridah narang koto stan setentang diri madang rawak nan sadang budu mata ibarat semisa alang saro tabang berbega di udaro niai rao inggo mencakam ayam lengato alamaitnya. Maka diutuilah orang menelangkai marisiak marisi-erisi menyerah umpan parapak jalan nan pasar nak baturi cupak tetagak nak baisi sepanjang adik nak pakai. Tertibau kuah jejangku masuk nyorundi yang berbalasan imbau kuah lai basauti. Di dalam resah penantian tibolah jawab orang sabalah. Sultan tak tahu kebalenya, aiko buah katunya. Pihak dek diri anak kami bak umbui baru menjulai alun setahun jaguang. Bersabar Sultan dahulu paridah nak ingin bersikola na lain cari kegantinya. Mandanga buah jawabannya raso ditembak peti tongganan bak disinggang si gulambai kamalah berang diampehkan leno maadang dibuatnya. Adapun di masa itu gadih baumuan nambaleh lah cukui umua bersuami lain ukuran masuk kini menanti masak di batang 30 halu letalai. Tentang jawaban pihak peridah kato balik mencari lapeh alasan bercari-cari itu pasti. Orang pun tantu lah mengaji. Bantuak petongan kami nantu jininya orang kesumando dan Mbak Intan bakarang loyang jauh lah panggang dari api. Nak adang tahu itu, mak adang merasakan. Paham bana mungkasui orang maulak sambah penamonyo. Dalam bapikir-pikir surang indak malu sama lunangko siko bagolak perang batin mendidih marameh jantung. Kok mengana harago diri martabat dilenda orang. Dayo ugilih nan tedanga. Tapi bagi siak hati nurani lalu tetagun langkah setan. Bisi anati. Dek barang untuk dipakai pemenan laya jawatin. Jambu gatialah dari tampuk barilah rilah joran tiang bersuko-suko jodahan sinan bersuo barakaitnya. Darai umpama makan ndak sekadar perik kanyang palapeh kendak selero bukan. Tapi lebih daripada itu, Samparono tiba di runggo memuji anggota ketujuhnya. Kandak nasi menjadi daging yang minta ayah menjadi darah bibik cetampang keturunan. Sesuai bak kata orang, mambiak nenelok jenan suci, letakkan di nama rahasia. Baitu bisi anati ma'adang tangguh angkut. Dalam aparang hitam putih, tagak disimpang keraguan antara elok dengan buruat. Tadanga barito sumbang kabar sayah tentang paridah. Dalam sepakan kapatangko lah bule katu perundiangan siriah seputar petarimo. Anak muda berpendidikan tamatan normal Padang Panjang. Mandeh kayo bapak petuah mamak sambah urang pulau babanso keturunan.
Anak rancak minantusan tiang bak cincin laki kajari matu piruh pengarangame selesai tukang membantuannya. Sananglah hati ayah bunda sumarak rumah nan gadang mencayo dalam negari. Dalam menanti-nanti hari masuk kutiku alik jatuh, paridah agak berubah gawah jesipai biasa. Muko kusut ilang gairah di madu-dua dima memanuang perusuah pemana-mana. Makan nindak lalu batanggang matonyo tagak pencahayaan disapo haram berbunyi ditanyo haram menjawab. Nindak bersabak bakarano tibo tangi mengungu-ngungu kudian galak semua surang. Masya Allah. Maku camehlah saisi rumah pakai minyak jemama. Mungkin tersapu tuaganyo antah keulah dan mempaneh lalu di jalang dukun kampung. Baputa papean limau baromba ayah di piriang. Sinan menggeliang angku dukun lah kanai ke mata jatuh. Ubek laki saparangkatan babuso jada suntongga mandi ayah tigo muaro sakit nanalun angga juo. Diganti judukun lain dicari nalabia santi yang saroman semua pacaliaan. Ubek masuk asimek laki jangan kencegak makin parah. Kini mama tiak-tiak sanjo gilo menjujuk jijik abu merentak malawan panjang. Namun orang surang disabutnya, maadang. Menurut angku dukun pengabisan, iko si jundai narang lapeh gas yang tengkurak nembamain. Isi banak raso baputa tali jantung disentak-sentak wara kekuait manhankan. Tak ada ubek namangkuih salain bayak kena nasa. Dan membari ke manarimo pulangkan piluru ke sambangnya baulah capek ke madang. Ndak terago pikir panjang menyambah-nyambah ke beliau. Tolonglah hube anak kami stan apo saraiknya dipanuhi bara biaya tadi tangguang. Pihak dek diri badan madang ikolah bananan menanti. Nambak pucuk elam menjulai na ayah semua membasik na licin kilek lah datang. Baru laki limau penama alun basambuang yang kedua bak kinci waranti tagak cewaya tepakok tani kini babaliak basamulo. Paridah cegak samparono. Alhamdulillah bersyukur orang serumah doa selama diadokan. Sudah tu balai. Tak ada orang yang tahu apa jinihnya perundiangan. Nanyato sudah mendoa berputar kepala widua paridah berpindah tangan. Dulu sekutaran menungkai kini maadang mendabiahnya. Rencana di tangan awak, putusan di tangan Tuhan, iman tawakal menerima. Kawahannya Pak. Tapi stan, iyo lakawi hukum alam ado bana bunyi dalianya. Setiap dapet dalam sama hilangnya di dalam rimbo. Mungkin dek niat kurang berasiah orang membari nentak rila nan punya raso tepaso. 6 bulan masuk lalu paridah sakit-sakitan. Walau suami dukun gadang, namun ibarat tukang pangkeh kemastan giliran abuakno panjang indak pandain guntiang surang dah. Maka baru belah kian kamari di jalang segala dukun keluar masuk rumah sakit berbilang doktor merawatnya kandak nan satu nan balaku. Singkek umur capek peminto harta Allah pulang ke Allah. Kurang lebih setahun sakit paridah paidah ulu membawa luko laya batin. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Salamu masaudara stan. Parang jenika jusa kutu sampai menjalang penyerahan jujung tahun sampai 9. Maadang gilo wingi. Cah kawin beko sara adonan tinggal tak batantu carai indak talak pun tidur. Jandonyo sepanjang jalan baranak setiap liku surang punaram di silau. Keditanyo makai beliau, alah bara bini adang gini go. Sambil mengakah dijawabnya. Dek banyak adalah ragu dek lamu lupa membilang indak telaki maitongnya. Itulah inyo adang, itulah inyo si Hasan Pawah. Ulah merasai sangkek Japang balanjut masuk darurat. Orang sagan menunggu kampung trauma istilah kini. Walau pokok nasi sebungkuh bekain laki di badan, marantau wajib hukumnya tinggal negari sementara. Menggamang berjalan jauh sabateh padang bukit tinggi, tibo dan bagak kare hati malala ke kampung orang melampau wateh Minangkabau. Kok diukur aja masuk kini ndak mungkin masuk diakar.
Kalinggau berjalan kaki satoboh pai ke Jambi banyak namudiak ke utara. Menggaleh sepanjang jalan bajojo rumah ke rumah, sitara je kecenggor yang menjua benang pinjai menjawe upah jadi juo. Nan pangka makan di jalan hidup pagi hingga risua. Kok beko sampai di tujuan diputar pulau kinci-kincia di matumbuh semari siang baranak mengko dibuai. Sadang sami di liang batu lai tak mati kelaparan kono kita manusia. Walau berbagai parasayan julu jalan mencari untung, jarang kalah babaliak pulang itu nampan tangan anak rantau. Takana pantun didangau sangke main pau bagu balo. Sirasai Sultan Malenggang berbaju ke Sumbolusuh meniti jembatan gantung. Pado bansai dia bawa pulang elok lah rantau di pajawah sabala dulu mendekan dua. Taradok dari Maadang mencalia urang ondoh poroh batundo pai marantau. Baliau malengah sajo indak menggari antinenyo. Mungkin di alun merasa susah hidup surang sabatang tongga berindua beranak tidur. Lai bana bagaimanakan masa bodoh tanamu tahu. Makoringan baban isi parau Malenggang berjalan surang. Konon pulolei para joladang dikanehi sawah pusaku digadaikan. Indak siapa menghalangi awak kana mak kece urang menggadang bakatodare. Ditambah jua sialapau di sinan ulu matopitih. Tampik bepuhun rang paburu sinan tarapak lapiak koa sabuang beliau juarun. Sudah pemilunan pertama di tahun 56 menjalang tahun 58. Angek negari Musa itu tagang badan tiang Dewan Banteng Ahmad Husin Juruyanang. Membaleh sorak di utara Dewan Gajah konon namonyo simbolon memacik kampua. Di salatan gumanta pulau benamo Dewan Garuda Nawawi bucuak pimpinan. Bain pun murang nomor 3 mu pakai di Sungai Dare. Sinan Talewa PRRI Tandiangan pusat di Batawi mamak disanggah kemanakan. Itulah masuk bagola stan. Surang gigiah surang karengkang baradu tuah semut tuah kaparang duo tuaga. Adapun nagari masu itu ibarat memancang alet. Samo bagara tu mudo ninyak mamak tagak matur. Nan jauh dia yang siriah nan nampia makanan saru nan matah mulai dimasakkan. Pendeknya selisih basah heboh serupo labah pindah. Haruk lai cameh punado entah tuah entah celako tamu tibo dari Jawa bunyi gandangnya oleh tadanga. Surang sajo nan tak peduli mudiak lalu lihat singgah tagak menyisiah-nyisiah surang. Siatu orangnya? Maadang. Lalu setahun kemudian datang tentara baret sirah RPK namo pasukan Kopassus Carokinium. Mairiang di Ponegoro malampih Brawijaya serdadu hijau dari Jawa. Darun badarun kepatabang manyerak antara payuang kalam lalangi di buehnya. Dari lawi menyusupulo bunyi Mariam bak karuntuah kamasu apa siapa paga. Nadaik menyonsong ale tibo kok kato tentu bayawak kok gayong patik disambui. Membaleh konon dari pangka basoka satu menyambut sorak gereng putih boleh. Parang pacah cakak memulai operasi badai benemukan. Kaja tengah padang cido mencido di nalangang. Bajelo mai dalam parak berserak darah tapi rimbo cabuah labumi Minangkabau Bengkale lamo bersudahkan. Tansano sabuang bajanang bawasit caro di bola. Joko dicaliak jalan main saimbang baliak betimba balabiah berkekurangan. Sapia Apri dari pusat langkok senjato bari ringan punyo pesawat kapatabang urangno bertuka-tuka. Dek tentara pihak menanti ado basuka paimbuahnya sumbangan dari Amerika. Ditambah punyo galanggang lebih paham lekok jeliku tampek maintai musuh tibo. Itulah sebab karenanya baradu cadiak strategi sama-sama mencari gelek. Apri menjaga jarak patroli berkaum-kaum siang parang malam berjago. Maka banamolah urang dalam. Tapi dia lawan memacik santiang awak pas baka panjangan bala 6 terkunci pulau. Kan dua main barek sebalah hatiannya urang memutuh tokaba alai. Main nabi batu bakocok parang sudah sengketo abih damai juga kesudahan. Maka ke tengah cara norasa samo dikunyah Siriah Pinang salam basalam masa itu. Kembali ke pengkuan Ibu Pertiwi. Baitu bunyi saruannya.
Selama pusat di dalam orang kampung Bamukuduo pandai-pandai mencari aman. Jo pusat baelo-elok tapaso manggua panjang rasio tentang tesingi. Karimbo menyuruh-nyuruh manta nasi jabaka. Kode isarai babarikan bilo masonyo operasi. Tansano kemari indah atau senjang barek sabalah alamai iduit kesansaro. Lah musuh balik betimba ate HP di bawah baro cobika mengehi tengah. Tapi lain si baik ke Ramadan stan. Inyo bakawan jorang dalam jo apri galintin pintin komandan konco hari. Bukan hanya sekadar itu, Maadang membantu apri banyak info diberikannya. Mulai dari jenis senjata saat kutiko pemberontak mencari makan masuk kampung, sampai memberi peta denah basis di kubu pertahanan ataupun tampik penyuruhan. Sadonyo bocor dari Maadang. Ota dilapau mencarakah gilo menyindia mencume hurang luar sasaran gunjang. Kata tu Maadang, tinggi gabubu rendah tikam kuku adarih pari badan puang keok juo kesudahannya. Pengacuy gadang Sarawa nasirang kampung diampuah nyolah kanyang lalu pakaruah. Tangguang rasaikan dek kalian pemerontak, indak malu semelunangko lake lah mere orang kalah indak kabangkit-bangkit lain. Mendanga kecek balampang-lampang angit telingo orang di luar, sapakai menjapit malam dicancang disai-sai dek badia tak ada orang pendeka. Arih jabala kemaimpok meliau makin marape. Laloknya di pos tentara OPR jadi ajudannya angit atadah dari cangkir. Dek sayang juga manakan nyampang ko utang babayaran, datang datua nyoba nasihat dibari pitua aja paringe. Usah kecek tak dorong-dorong agak iurang kata singguang, indak pendeka nentak bulu istan nado langit dibalik langit awak hebat urang tum santiang. Mandanga pitua je pitunjuk bukannya terima kasih, malah beliau galak gadang mangakah manilin sungai malah sau keto sembongno. Angku dah tua. Kueyo balangi di balik langit dan nak ingin mencaliaknya. Alun picayo dah buah ombaknya sebelum pasiannya kelihatan ku dah tua. Lai tawangku, dia orang awak ku kecek gadang kota maruok bagaknya dalam berundiang. Tapi mah buktinya, alun dan maliat ku camandi layangku. Indak pernah dalam riwayat minangkabau manang beparang bilo. Kecuali batakuat taki batandiang mahadu kabau dek ciluah mengkonya manang. Jomojo pai menyerah kalah, komandannya pai bajapui bahambiak kerang semando, barajo kan di Pagaruyuang. Jo Aceh pun keok, baku kuat di pantai barat separuh Minang di Lutoknya. Tiambung kuat datang malalah istana habis taparumnya bakal di Camintari. Rajo ijo entah kemana sampai kini nak pulang-pulang. Salamo bumi balanta engkau datua silih baganti penjajahan. Sajak di Rajo Sianggarai baraliah ke Rajo Sipatokah, kemudian datang Ulando diopor ke tangan Nipon. Lamar mereka dijajah orang juo baruangku. Patuilah punya senjato basokanyo namukan. Bakso kanana, bakso kayo, bakso kalama. Alah picayo bertua tu. Sinan menjawab engkau datua jelunak ketua mencucuk mahunjam ke dalam jantung tanyo dia jawab tanyo polo. Hasan, lai koh sultan tahu mangko kalah tiap waparang. Ayo dek pengacut garang Sarawa, kecek Madang. Capek engkau datua menimpali batua. Dek banyak gadang Sarawa seroman pakaian sultan kini. Pandai mencecek mencumeeh bajuang haram kok namu asiko rusaknya Minangkabau. Permisi mbok. Beliau pun bayi. Kemudian pada suatu kali pernah pula Malin Saidi orang tua di dalam kampung ulama Tempek Batanyo memberi nasihat di pandangan jauhkan sombong takabuan Nabi berang Allah melarang. Mbak baru disiram minyak cara coba daram-daram kato maleceh merendahkan. Mbak kato Maadang masa itu, kok buya kabakatubah cukup di surau di Musaji buya. De orang berpengalaman buya terima singang saja manggu-angguak memahami. Maraso mendapat angin kato dan tidak dapat balik. Maadang lalu melanjutkan, buya, sajak dulu sampai bak kini tak den picayo ke jiru doh. Wajahidu fisabilillah tiok diadu tiok kalah.
Alun kabarawu yakini laidoh dibanding ngarimau dan salapan kalah juo parang pidari. Ya ndak? Batua kecek buya. Kok musuh di muko dapat diralah, disuok bisa dikaja dikida buya diuru. Nan rumi musuh di belakang nasan menuhuak kawan saya yang pengkhianat. Konon pulo lah dia cilaku musuh-musuh dalam salimut munafik. Orang ku wajib dikikih darahnya halal ditumpahkan, dan itu syarat mengatur tinggal adik-adik memakai ter. Andanga kata kuncinya mencari anta antum ke agak mamper batin maadang kabek lungga pasangan goyah di muka nampak kelihatan. Tengah malam pukul 2 balik maadang tersintak lalu tekana mimpi jerasian alamai buruak agaknya cameh tibo gamang terasu. Lalabi umur 40 halu langkahnya nantata ruang indak marasai takui ganta. Tapi sajak mendanga kecik buya tengiang nasiak engkau datua raso tagak disimpang duo katarwih badan kailang kesurit awak kok malu siko tetagun pengenaan. Alun sepekan antaronyo datang si aneh bebarito kemandan OPR ke Citangan. Katanya, oh mak, pailah dulu mak. Ambo mendanga kabar saya orang ketibu malam isuk membawa menjaput mamak. Memang batu kecek payah kau iko malah tak awe mimpi. Pihak dek Sultan Rajo Api bakih anggota kumpi masang Allah membuat kata putih mengirim ampik regu tembak mahambiak japut tabau lubang kuburan laba nanti. Sebab mengkonyo sampai sinan lah patui utang babayaran. Ibarat menggatang laba lanjuang caro menanai lama limbak. Pangulu dibawa lalu alim ulama balecehkan cadiak pandai babalintangi. Kini dubalang nan katangah tiba orang bagak menyudahi parang berjoak lagi batin. Jobasi mungkin tak talok joapi raso taangi, cubo rasokan biso timah ujung pelor piluru badia samu dicayak makanannya. Bapasan malin saidi, sebalun badia dilatuikan tikamkan dulu ke bumi, dari tanah asalnya insan ke tanah jua baliaknya waitu putusan gaji. Adapun siapa Rajo Api maadang tahu paham bana. Orang bagehe luar dalam saguru sapangajian kunco balangkin da ulunya. Samo memutih silek kuntau tarala sihalau ambek sampai menamai juari mau. Menuntut kinyak jangguik. Same semoto kedikaji dek basi indak telukoi dek api haram tahangusi tak alam memberi bakai. Tapi sajak maadang baliak gagang malangga pitua guru disiko jalan basimpang menampuh jalan surang-surang surang suok surang kekidak. Konon pulo tentang pedusi malasau merompak paga manggati asiriah digagang itu nalarang nampantangan. Diajak memutiah kaji inya memakai hitam juo tatap kesetan minta tolong kajiin ke hantu-hantu. Pangka manto lai bismillah sudahnya barakat la ilaha illallah. Tapi hak johong dan besaru namo dewa malah ruponyo siriak nyato kat piala-yale. Sepiak Sultan Rajo Api walau maadang lah menyimpang dan kawan tetap bakawan raso bakari badun sana. Biala nasihat tak didanga anggan suri banyak kepangka dandam indak berang pun bukan konon bermusuh dalam batin. Malah mendoakan yang satu mohon petunjuk diinsafkan pulangkan salah kanan bana. Itulah sebab karenonyo. Lacu orang berniat memunah membinasokan beliau tagak mahampang. Sakit surang sakit berdua itu sumpah persaturan ikara sejak dahulunya. Tapi kini maafkan ambo kawan, baitu tekad maraju. Diulah menumbuak tabi yang tak mungkin biduk dikelokkan bisiko Sultan bala buah rila kenangok ke Malayang. Baliak cerita ke maadang mendapik berito saya ada orang berniat buruak. Tak cinta insan di dalam menyangka dulu suonyo tabayang majah rupa guru. Salarui salamon nangko buek di ranah 10 koto disalingka kaki singgalang tak ada bakinya takwit. Alun galeh diaga orang tak buayo menulak pangkai. Antah ku ayah baliak suri betawi bukit dan duo sinan maadang ku kabului. Mengecek beliau semua surang. Sajak dan laya laki-laki sampai kini jantan juo. Kok sabut nanya tarapuang kok batu nanya tabanam pantang langkah ragan jua suri. Jangankan kalah tiri baco podo saja oleh tarajan.
sabuang lapeh taruah maelo manang lasayah di genggaman baitu ada Maadang. Terado Sultan Rajo Api dia pun Sultan Rajo Angi atau Rajo Sugalo Rajo samniang haram nak den takui satapa alun den kasuri nyampang kalorok kok basuo samo mananti karete salai sinan tantu ameloyangnya. Namun salampinan daripada itu Ustaz, kok dia ulang doang ndak mau nyapuah, kok dia balik-balik pak memanggang takana rugi jolabo, maka tarado urang nan surang ko takui bukan sagan taraso tak mungkin lawan sekandang. Bacakak singo jo harimau samo batinti yang bakurasai jaleh tabangkai salah surang. Disiko bana tarumiknya, manang bedo kalah cilako menyumpah arwah dalam kubu manga putih yang melara ulu. Baitu bisian batin raso di dalam nama nimbang. Sajak saja berpikir kareh indak takalok semalam tu para siang hari kesubuh ayam mekuak pesautan sinaladake ketu putih. Padu awak lagu je kawan elok diganju alang kasuri mengalah mukalah-kalah. Pagi-pagi ke rumah wali minta sapucuk surik jalan langsung keluar selangkoknya. Malumlah awak orang dalam urusan capek selesai kok hendak memandang mendaramnya. Lalu bakame hanyolai ringan tabau bari tinggal menumpang oto patroli menuju ranah Bukit Tinggi. Setiba bawah jam gadang terminal oto masa itu naik oto sebuah wali menuju ranah Kepasaman Rau tujuan sebenarnya. Di siko ada bakawan tukang ubek propaganda si kancia panggilan orang kaidir namu aslinya bagala Sultan Pangeran. Siko Maadang Marau. Walau lahaman semparono tajarak jauh dari kampuang, tapi mengenai bik kemuko apalah kekok kadiawai siko terumuak badan diri. Kabatani raso tak mungkin alun marasai macik pangkua, menggaleh alun biasa bermodal berpokok indak merantau iko lawaru. Dek kancia kawan setia dibawa Maadang berkuliliang menggaleh menjual ubek. Basorak di tengah balai pidato berapi-api bak caleg sadang kampanye. Ubeknya luar nagari seincek pel dimakan 1000 penikit cegak. Dalam mak gadale tukang ubek bapusu kurang membali Maadang jadi cingkaria, ditolong membungkuih-bungkuih di sosok putih ke tapi pakan usai lalu bekameh di lapau bala pehara siko salero bapuihkan. Alah sepakan dua pakan lah habis caro-caronyo. Raso angan kalanteh pulo takah lai tampan tabau modal kenindak kadang banakan cia sedio manajuni. Tapi kadipangakan. Diliek padunalaya peljo kapsul nan bagale, tapi hakikat sabananyo semi pidato nan baju lincah mengecek nan paralu main sulap magi orang. Iko bana nan tak menaruah Maadang. Baso Melayu balepotan istilah yang ngepulai konon jegaya penampilan. Usahkan kaba pidato, tagak saja lutui lagu ya, gamang mencalia orang banyak siko Maadang tabedo. Lah biasa dek tukang ubah indak lamo di satu tampe. Habis sabalik belok panjang kami Pasaman berjalani bararak lai ke utara Maadang naik kuajo. Masuk ke kampung kota Nopan taruh karana sidempuan di tapak negari cie-cie. Bima balai bima marau tibojo di Padang Bola, marapek di Langga Payung Labuhan Batu nombor 7. Sapakan di negeri lama di Jalan Melah Kota Pinang Kawing Pot Aik Negara sampai di kota Ranto Perapat di Siko Balabuah Semantaro. Dek kancia berpengalaman lah banyak kader didikannya tibo usulan dek beliau. Cubo Maadang tagak surang kini masonyo badikari sayalan duo kemapai. Sesuai jelagak pembawaan badan gadang tinggi malaua mato tajam sumi marantiang nan cocok menggalih minyak ubek lamo ramuan kuno langkuk jodoa manto-manto. Tapaham bana de Maadang suriah kenalah dahulunya konon pulo kecek rembanya indak guno pidato panjang lagak juga ya nemparali. Mako dikumpul dilangkokkanlah segala macam sirimbo. Sajak nendari bambu buto taruh kamana rotan sonsang akar pilin bajarume. Kuli ula kuli biawak tulang tengkurak kambing hutan sayang babi sumi harimau bulu alang juduri junjo sisiak tenggiliang segala macam. Sadunya langkok tersedio. Ibarat seorang dokter Maadang didandan disegehi
baju hitam segala hitam, kupiasan piai ko kudu. Aka baha melilit tangan cincin nakiak sepanuh jari dukuahnya gigih batua. Kecek tak buliah baso awak, usah bekasan orang Padang awak Melayu patah-patah, sabab ngaleh ramuan kuno asal dari kubu Jambi. Adapun khasiat minyak dalam botol, tangka jimbalang setan-setan, tangka racun ilmu hitam, ubek kuai orang kilaki sinyonyong minyak pakasiah patah tulang je salah urek. Pendeknya segala macam penyakit cegak di minyak kubu Jambi. Caranya digosok di mana sakit, dikundang ke manopai pantangnya jantalang kahi. Alah sabelok dua belok mak adang menggalih surang. Ponten elok rapor tak sirah sanang lah hati guru kancia muridnya lulih ujian. Lah coga mak adang kini. Minum makan sarato rokok, teh talua sarapan pagi, indak bergantuang kendok samang. Lah putih bana agak-agak yakin tagak indak cabimbang. Mak adang ingin menjarak mencari daerah lain kota kisaran nombor 7. Banyak pulau pakan nisiko di tapak balai cek-cek, serbangan jo air joman pulau rajo je simpang kawik tibojo di Tanjung Balai. Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak campurannya nampak mengurai bunga saku kini lah banyak entakana. Pada makan di lapau jua cuci gosok ke tukang dobi elok melah babil ni bana. Saya barek betungkek tabu kemastan, awih lapeh panek taube ciek ditembak dua kanai urekkan dua utak penaman. Maka dapatlah rundiang je sumirah, langganan makan salam moko, jando kembang puja kesuma bakeh pedusi mendua kabun umua menjalang 20. Setantang baayu nangko badan sinta padek berisi kulit nan tidak hitam bana, mulut ringan garak ngelincah segeh lagak pandai memakai lasuang pipiknya menggilo. Selesai nikah dibunuh 2 kilo dari kisaran di situ kampung alamannya. Mak adang menggalih jua orang rumah baliak balapau, kadai kopi nasi ampera di rusuk Labuhan Noto jurusan kisaran Tanjung Balai orang terminal langganannya. Lah tabiat dia anak muda menjujai orang balapau, bukan sekadar bakucin dan main sindia keto bau juang garah kudo kecek kekidah. Adang menggemai dan menggesoh resek panja tangan bermain. Konon pulau jando talatak baanau di pasopadan sadonya ingin nak menyigai. Salarui salamunangku pasal biaso dek sumirah. Ko awak tagak dipasia di lembai ombak lah biaso asah jangan sampai di guluangnya. Tapi kini baru basipai dibari babateh beparinggo awak kan alah bersuami. Walau ramahnya bak nan lamu agak juagi asa ukuran lapau rami laki ditenggang. Nan banyak lainnya paham, tapi de ucok cengkarya oto tambah menjadi perangainya tambah disiram makin garang. Dipadu suatu kali mak adang pere menggaleh ditolong bini de lapau. Si ucok masuk menggalasau minta kopi mambiak surang. Okatu menyogok pitih tangan lia menggarayang di muka atau madang nampak saya alang berbega menukiak lalu menyembah tangga-tangga samik bajunya. Lalu diturik malah pajaku dia giah kata nasihat ijan balalu lalang bana. Tapi bukannya meminta maaf segala perkataan ke madang memaki bercari-cari menantang merentak-rentak tua bangka segala macam. Kalam pandangan sekutiko segadang tumo orang dicaliat. Maka de darah lenanya ke kapalo tabi suga wangki sembaba. Hampir malayang tanpa pangoknya. Untuanglah takanah bana rugi malawan pajakete. Secapek belum cotok disembanya lia pajatunya tundo keluar pintu tak kangkang di dalam lapau. Ndaklah lama antaronyo tiba berdua gedang-gadang. Matu sirah mencuang bebaun mahampang bakacak pinggang keluar keto mahancam. Ko iyo awak jagoan ijan bagak di pajakete, iko lawanang seimbang baru jaleh kalamanang. Mencaliak galagat orang tibo maadang memasang kudo-kudo matu lia mencaliak garak. Sumirah memakiak-makiak orang di lapau bamburan sambil menonton dari jauh. Tiba-tiba tabang kurisi malayang bakeh maadang lalu disambut tangan kida. Nan surang datang melalah membae joeng koloto.
Beliau menggelek ringan balapia basi ke bawah tibu di meja bala duo. Secapek kucia melompek maadang tibu di luar menanti musuh menyarang. Baku ampeh cekak di laman nama dan datangkan kaki malayok ke dinding utuh. Dan di sampiang makanan siku mairiang sipak ke belakang baru ketagak terjelapak. Walau surang lawan berdua maadang tagak alih saju musuhnya alun dapat balik. Kurang kecangang bekuliliang nan bak menonton film kumpu sorak cepat kiak jadi cie. Nan surang bangkit menyarang gaya boksen menari-nari. Lalu sampai tenju bala buah tangan madang lama nyonsong inggok di pangka batang hiduang. Darah mencucua bamburan sirah bajunya tentang dado merangkak menjambo batu. Baru saja tangan menggapai mahunjam tumi madang tapi ditantang tulang rusuk marawang tak bangun lagi. Indak tahu dari belakang datang palaga kayu kasau bakabuik sampai di bau. Jangankan sakit ketaraso kayu palaga patatigo. Tibo mairiang celai kini ya rantai disapunya mendangyang-dangyang di udara. Beliau sembau jua rantainya sentak sepinte lalu. Tak jaja mengukui bumi dinanti lutut nan dua berserak gigih tanah. Antah sialah mengumando mungkin rembaga di terminal. Datang baondoh mengeroyok ba anjang rauk di bangkai langkok senjato surang-surang. Adonan bulek besi pipa nan picak pembuka roda. Konon pulo pisau jogolok padang kalewang bekilauan panin maadang masa itu. Tiok nan tibo kanedaram mendaki makanan tangan dan jauh jangkauan kaki nama nan buliah lari juo. Maka di alun teka di Allah muan masih berpanjangkan. Luko segarih tak bakasan sahalai bulu tak menggugua mukunyo tambah minyak. Sampai tibo datang tentara coba dia mahala urang sinalah baru talarainya. Saja itu pacah berito ado pendeka tahan basi indak taluk kanai senjatu. Urang lain dan dapat tuah kubu Jambi dan dapat namu. Sebab tak ado urang nan tahu kalau maadang urang awak. Sungguh pun Allah berdamai basasi kapalo kampung sureknya tinggal di polisi. Ati maadang sansi jua rasu tercido di belakang. Maka sepakai suami istri lapau ditutup di terminal. Sumirah balik ke kampung dibunut menggalih sayu maadang berbelok jua. Tambah kayun menggalih ubek makin picayo orang kuliliang. Merek laki namo lah Harun kini pak kubu tamu sawa. Berbalik kerja lama berdukun memanto-manto. Membokak sesaran silek muridnya bermacam ragam lamo-lamo cayah mengalih. Lamo-lamo cayah mengalih lah acuk tinggal di rumah menanti pasan orang barubek. Macam-macam orang nan tibo. Ado dibiriang penyakit kulit, nan gilo baru bahaka tamakan upeh racun. Nengkanai santong pilalai nan ingin berketurunan penyakit buatan orang. Lain dan minta pagaran diri ramuan untuk pakasiah asimai tangka palasi. Pendeknya sugalu macam pemintu. Minta tolong bakeh makubu saraiknya indak warek panah. Lai duit colo madang kini. Dahulu lalok wakal luak kini ladapik mini mudo sudah rancak sudah gabulo. Kapatang rumah pondok ketek dinding papan atau rumbio lantai tanah lampu petromak. Kini sabalik batu bata atau seng balantai simin balistrik balampu neon. Radio ampek gelombang tapnya barang bermerek TV jo motor nan tak ada sebab memang alun keluar sepeda rally masa itu. Waktu berjalan jua lah masuk tahun 6 mampe datang ujian lebih bare. Mungkin resiko di orang baga atau membayar hukum karma akibat parangelamu. Tibo pasan dari Pak Mandu laki sumirah dahulunya nak basuo bermuko-muko menjapui barang tercicia inyo dan alun jatuh carai rasai madang. Adapun orang nangko jagoan bangsa Madura lalabiah 10 tahun menjadi mandua perkebunan. Sia nan tidak tahu kalau mandua bukan sebarang mandua padek berisi luar dalam ditansi sapia namanya. Si mandua dan surang nangko takato kejam kena buah manakuik dek buruh kabun di luar saganan orang berutang pentang membayar meminta buku tangan. Mendapat pasan core itu baputal tak madang. Nang kato mesti jawab kok gayung wajib disambut. Tapi namalah jalan ke ditampu memilih antara dua, jalan pasar atau jalan marusua.
Iko na ditimbang sa habihaka, kenyampang itu jaleh tak ada cerita damai. 2 malam lemu meranmang menimbang berpikir kare sampai di malam nan ketiga dapet garaan dari batin pirasat memberitahu. 2 peluru tersedia, kok tembak pertama tak menganai, pelor kedua menyudahi. Tapi nan main menantang manang, bodoh saja lai tak rajan kok konon kalah di galanggang baitu tekan madang. Maka dibalailah pasan jo pasan ditakuak janji kabasua langkok jo hari je tanggalnya sarato tampek jo wakatu. Lah tiba masuk janjian maadang bakame-kame, takkan nak pakaian hitam bas sandang saruang diwau cincin kabaha batanggakan. Hari Jumaat masuk itu hari nanelok palangkahan, diminta izin ke Sumirah nak pai ke simpang kawe antara kisaran jo kenopan. Selama di dalam perjalanan asyik mengena-ngena diri membangki insan di dalam, di parapek pagar di batin pagar laia siap menanti. Turun noto merek serasi maadang langsung ke lokasi lapau ketek di simpang 3, 7 langkah sebelum sampai maadang turun lebih dulu sang ngajo mahabiak cara. Barayun langkah masuk itu menuju tampek pertemuan. Tiok tapak ada alamat tiok garak pemaana. Dari jauh nampak beliau, walau tak tahu sebelumnya, tapi melihat gaya penampilan memandang bangun tubuhnya, iko agaknya wang kumandua. Di dakek pintu kemasuk mengangkang duduk di kursi kaki nencik ke meja. Baju hitam terbuka dadu, sarawa gadang hitam pulo tergantung di bawah lutut. Di dalam bekawi balang merah putih garis melintang, sungui taba matonya sirah abuak panjang sampai di kuduak berpipa cangkulong di muncuangnya. Sinan maadang madok tanang mencaliak jo mato batin, ko iko contoh warangnya raso tetampin taruah hurang sepadan mulu jaladiang. Dicaliak rawi mukonya membayang digariskan yang umuannya teh maadang. Sinan tumbuh picayo diri, dan bali jaleh rangko. Dah itu bisiaan di dalam. Lalu dipandang panji-panjinya tapi antara 2 mato sinan dibangki penaruhan. Hai si gadabua na menunggu bukit sekabu-kabu, turunkan darah jantan ke jantung aku, turunkan basi karsani ke tulang aku, turunkan angin bubu ke napas aku. Kun kata Allah, fayakun kata Muhammad, Arabikun katanya aku. Barakallah ilaha illallah. Maka dirantakkan tumik ke bumi putih hakikat masuk itu meruntuh taliangoknya. Kini maadang menuju muswah. Lah dake beradu muko di sinan baru menyapu. Ingin jumpa sama Pak Mandor, di sini kami berjanji. Menjawab beliau musuh itu, saya Mandor yang kamu cari. Manggaga bunyi suara paru bak bunyi buah pacah maadang takaran takwi. Dari rambut lalu ke tumik maadang dipandang-pandang. Nampak di wajah reman mandua maleceh manggap enteng. Sebab dicaliak bakeh nelaya maadang cando orang darai. Baju kuma sarawa puda kupiah lalu suah pulau. Muko kusik barano indak sungguh dicuku tak marato. Ngadoknya manaku-naku mato lindok wakatoluna. Persis mbak wajah buruh kabun anak buah dalam parak. Sadonyo iko sendiwara sangajo ulah maadang dalam maintai-intai tabah. Lalu wakato wang komandua, kamu lakinya Sumirah ya? Sambil memandang lantai lapau tadanga jawab maadang, betul tuan. Setaruhnya bertanya jawab, ikulah bunyi kalimatnya. Kamu tahu saya suruh datang ke sini untuk apa? Tidak tahu tuan. Kenapa kau kawini Sumirah? Karena dia janda tuan. Siapa bilang janda? Siapa? Dia itu istri saya, ditinggal buat sementara. Saya tidak tahu tuan. Bagus. Sekarang sudah tahu bukan? Ya, saya sudah tahu sekarang. Kau pernah kenal saya? Belum tuan. Saya Mandor Kosim, lakinya Sumirah. Sekarang cepat angkat kaki dari bunut, tinggalkan Sumirah. Paham? Tapi tuan, tidak ada tapi-tapian. Iya tuan. Awas, saya kasih tempo 1 minggu untuk bersiap-siap. Sekarang teken ini. Surat apa ini tuan?
Surat cerai kamu, teken. Alun Nabi sudah dibaca, pernah diambil di Mak Adang. Teken di mana tuan? Bodoh, di sini. Serupa orang terpasu, Mak Adang menekan surat sesuai perintah mandua. Pengebisan di ujung rundiang, Johari jo membulalang Mak Adang di usia tagak. Hayo, pergi. Cepat pulang. Tapi awas, kalau mungkir saya bunuh kamu. Ya Tuhan, saya akan pergi dari bunuh. Maafkan saya Tuhan. Di saat ketika itu Mak Adang mau dua tangan ingin basalam minta maaf. Sambil melengah masang rokok angku mandua menjaga salam. Salam bukan sembarang salam. Salam babiso nama lapeh lake gayuang siuntuang sudah. Rasa yang kata Mak Adang dalam hati. Ikulah banan dan nanti. Tangan tailo mai tinggal denaga kan indak balabiah 3 hari panjang umuang. Nak terago minum bagai Mak Adang bagai pai tinggalah mandua jera lapau. Mungkin dek sadang kabalaku atau ku iyo sampai aja indak maidok sakit damam tadanga ka bapak mandua. Beliau dahulu dari awak mati di dalam kebun katah sedang mengawal orang gajian. Hari Senayan masa itu 3 hari sudah bersalam. Beliau merasupani yang tagolek maharang-harang. Muku hangui harang tangangu bekaruah maragang nyawa. Dari setiap alai bulu meringek keluar darah. Alun sampai ke rumah sakit anguk putih di dalam moto innalillahi yang kumandua. Sesampai di Katarina rumah sakit perkebunan Dr. Bagului Omareso. Hasil otopsi rumah sakit beliau mati mendadak dek dapet serangan jantung. Lain dokter, lain dukun. Menurut pendapat dukun Jawa, dicaliak tando-tandonya Pak Mandua kenai angin duduk menyasak masuk ke jantung tepakuk sugalupori. Antah nama kolah nan batu ananya tu Mandua lah jangkang Mak Adang galak pagumam. Baitulah stang drama singkek cerita Mandua di serial kisah Mak Adang urang bagak di agam baru. De elok nasi mairiang tiok bajawak tiok manang rasaki murah merandah tibualah sombong di takabua. Indak nang kadang dari bania indak nan tinggi dari pucuk awak nan santiang di dunia tu. Itulah hinyo Mak Adang urang bangkang bungkuak seyangka indak tadidik bersikola pengalaman di masyarakat itu nan jauh mahabana. Konon pulo amal ibadah sembayang sekali harang puasu indak satu-satu apa pulai bakaroban menurut irit pengajian takziah kematian. Padahal kalau nyo sadar kinilah masuk ketika nyo maingek mangana Tuhan umur semakin lari juo dosa banyak tapabuet. Antah bilo datang pitunjuk pandai bersyukur jenan nado. Walaupun tagak membulakang Allah bersifat rahim juo kasih sayangnya tak terbilang. Contohnya macam kepatangko. Lamaran menjadi mandua diterima oleh pihak Apam. Maskapai Orlando dahulunya kinilah milik nasional. Itu dia seorang sekampung pegawai tinggi perkebunan Bistamam nama beliau asisten resor kisaran di Sinan Kantua Gadang. Barakait nilai pengalaman orang baga indak bercacek tapi di bidang keamanan. Selesai pemeresuan Mak Adang resmi diterima menjadi mandua kebun karet. Duduknya di Pulau Mandi boleh rumah di fasilitas gaji gadang catu pun dapat pindah Mak Adang leki bini rumah di bunut berseokan. Apa aja leh? Ibarat pemain layang-layang komastan. Hari elok angin selesai tinggi sabih gumpa banang. Malenggok di langit hijau tagak tali di balik awan sawit cadanga dengan danguang. Masuk ketika itu di pangka tahun 6 ampek Mak Adang mulai bertugas. Sesuai je kedudukan beliau rajin bakaraju mengawas menjaga buruh. Ko ado nan ndak masuk nan maleh sagan manderes pulang sabalun makatunyo. Atau ko gatah diselewengkan mangkuk-mangkuk di cilo urang menjaga kasir jekarani kutiko hari gajian. Itu menjadi tanggung jawab mandua menanggung risikonya. Baitulah stan waktu jalan juo Mak Adang tambah berkibar. Pontennya elok diateh dari bawah puji mendatang mandua elok buruh pun sanang. Gaji sebulan 2 kali, pitih dapet kain diagiah bare susu gulu mentega baru dek ke dokter perai. Baitu mewahnya masa itu.
Alun sabulan dinas Maadang mulai didakei DPA SBTI organisasi buruh Kabun Onderbau Partai Komunis di bawah ID masa itu. Untuk menghimpun kaum buruh unsur potensi dalam partai peranan mandua dibutuhkan. Itulah sebab karenanya Maadang dalam binaan diundang diberi kursus di Kader Jopanataran tentang ajaran proletar. Kemudian diberi pangkat diagiah angin serugo. Peko kadatang wakatunya tanah Kabun dibagi-bagi maskapai rakyat antunyo. De awak butuh 9 tak paham mengkasih orang. Tamakan rayuan partai Maadang mangguak saja. De pihak pimpinan buruh paham bana kelas Maadang. Orang yang tidak bersikola jadi mandua modalnya baga. Nan paralu diperambiak pengaruh kedudukannya mahalau merik buruh. Tapi beliau tidak sadar. Awak semisa anak pipik makanan anggang yang bacotok di sikobana terambaunya. Bak si pontong mendapat cincin gadang hati kambang ngarabu kini mendapat pangkat baru. Jadi komandan di barisan duduk di kantua pelimuko di bawah lambang Paluari. Baik itu pun dengan semirah, dahulu bibik orang panggiakan kini lah hibuk imbauannya. Awak satu jadi pengurus ketua 2 di Gerwani. Laki bini samo binguangnya jadi kudo pala jambuki. Maadang ngilo jo pangke semirah mati kerancaan isu rasaikan akibatnya. Tapi walaupun bakian tak dapat polarisasi sebab di zaman semuanya itu menjalang Gestapo Kamalatui sikon di tangan dalam PKI Maadang tak bawa endong. Seiring putaran tahun politik semakin nangis PKI di hati angin. Maadang bertambah sibuk karajo mandu atau belakang urusan partai nan paralu. Cah rape, cah barisan taundang ke kabun lain, opembar jarape umum bahundoh ke tanah lapang mendanga propaganda. Di pihak pimpinan kabun indak jadi masalah bana lungga disipilin masa itu. Ampia kesado komponennya lahanyui tabau arih mabuak politik ate bawah. Kini nang sirah nang kuaso buruh ibarat itik sawah menurut kamapinggalan. Maka tibolah saat jukutiko bangka pacah biswa malatui patang Jumai malam 1 tapek di tanggal 30 bulan November 65 Kolonel Untuang berpidato kabinet baru dilewakan batuka tangan pemerintah. 7 Jenderal Badabiyahi mai bertimbun masuk semua lubang buayo jadi saksi. Gemuruh sorak dalam kabun. Mematah buruan rang PKI buruh ba urang manang parang raso di bibia tepi cawan. Tapi ndak lama Ustaz. Alun sehari antaronyo babalia awah penabangan. Jago tentara di Batawi Sarwo Edi Pacik Komando Suharto di belakangnya. Akibatnya apa? Mulai semenjak dari pusat tarwih ke bawah ke daerah sampai ke kampung dusun-dusun orang PKI ditangkoi. Anggota buruh SBTI, Gerwani, pemuda rakyat, lekra segala macam, pendeknya asa hangi baun kamunih di Cakau Saduala. Ditampek resor Maadang bulonyo tanang-tanang saja. Kemudian baru bagara sapu barasiah diasahan kisaran basisnya bana. Tantang diri Maadang tepana tabengak-bengak ibarat rusuh masuk kampung. Ojo mudiak lompek ke kida indak tahu apa nan terjadi. Tentara selisih basah polisi lamain tangkok dibantu Hansip je pemuda. Pasukan Kokam Muhammadiyah barusan bansir dari NU barikut pemuda Pancasila. Sadonyo galin sampin-sam mencari orang PKI. Sinan baru Maadang tahu dirinya dicari orang kini awak jadi beronan. Lah banyak nan baca kawi tansi sasak pinjaropan betumpuak di balai rakyat sinan bakuruang bakandangkan semisalkan yang kakaroban. Secara mando-andok bajalan marusuk-rusuk bak maliang Maadang masuk rumah. Segala peragai nan paralu kain baju ala kadarnya ameh dipitih dikamehi. Barek tinggal ringan tabau laki bini lari ke bunut. Semalam di rumah tanggo tidur nan tidak lalu ameh. Cameh gamang takwik punado rusuh nan tiok alai bulu raso dikaja bayang-bayang. Maka mau pakai orang berdua ikulah bunyi keputusan. Sebuah buto semirah pai menuju rumah uaknya etan di ranah karasaan.
Sinan menyuruh ilang-ilang usah tabaun tercinoi nyampang kok sampai kanai tangkok ijan diaro idui ilai mati terbangkai tak pakapan. Entaro madang ju sumirah berila-rila laya batin tani taserak kita siun. Berpisah sekali nangku entah basuo entah indah. Karangkan diri surang-surang nasib digenggam tangan Allah ko untuang betamuju. Setantang diri madang bakiro pulau dari rumah. Di kapi buntalan ketek menuju labuhan ruku ke rumah bakeh muridnya. Niat engkasih dalam mati menumpang bertampek tinggal. Dia orang yang ditapati menulak petarang-tarang takui talibatkan cemu. Pagi-pagi melantiang pulau di jalan rumah Pak Ngadimin aluran IPA jauh hampir. Samo saja sambutan orang. Elok sultan indak disiko ambo takui tabawa rendong. Kini nagari sedang angek siko rezia tiok malam cari PKI jigarwani. Kama pai, kama tausia, tiok pintu, tiok batutui, kama lawadan kadibau. Jalan siang parut badampuang sabalik orang maintai, rupo tak mungkin merubahnya. Keluar malam apalai, razia setiok simpang pondok rundo sepanjang jalan, kojolah-kojoh. Di tepi pimatang banda sambil memandang ayelia, nak adang duduk marano. Mengana maga-agak membaca tulisan nasib barulah paham hakikatnya. Kinilah tiba kutikonya rasunya bagak tak perguna saat pendekat tak terpakai. Mungkin disiko perantian api padam puntung penangik badan bararak ke neraka. Kini ko dalam buronan sepandai-pandai menyuruh salamo-lamo mahilang akiannya tetangkok yu. Maadang dapat diansip diarak sepanjang jalan menuju ke pos perjuangan. Di tangan bilanggu laki sifat terajang balayoan sonta inggok palaga tibo. Sampai di balai raya, tarago indak bertanya bertundo kabilak kalam sampai temuek surang-surang. 2 hari lama berkuruang hari ketiga berparisu. Sinan mengaku tarikh tarang inyo laman 20 mandi wakia ketua SBTI. Tapi sekadar pai-pai pak, tak paham apa tujuannya. Indah ado niat di hati melawan ke pemerintah, apalagi ke memberontak. Walaupun ibu-ibu berkata menyambah-nyambah indak mengurang maringani, ciek tanyo ciek terajang alun menjawab kecilake taruh sebentar di lambuiknya. 2 jam pemerisuan lapak-lapak makan sepatu ganti berganti tenju tibo rokok iduk masuk ke hidung ragam asapan berterima. Tapi stan bukan maadang menemukan kalau mengeluahkan asap sifat bak raso langau hinggok rotan jamanau tak membakeh. Sadang rantai sirah berpanggang di sandang di pedukuahnya. Konolah api puntung rokok diam lali berudang kuciang. Walaupun tidak terasa di muka cando kesakitan. Memakiak maruang rawang mahaduah meminta ampun berpura-pura ansan bagai. Sebab Allah dek itu. Nyampang taboka pecukian awak kebal tahan senjata gadang akibat risiko. Orang hidup banyak akannya, orang mati banyak kiramai. Langi indak penuh je bintang lawi, indak penuh je ikan untung kemalang bulu hijau. Hampir sebulan di tahanan badan lahari yang kurang makan baun hangik bak kencang pudu. Adang sehari 2 hari ado nantiok tamu tibu dijajah di buku tangan. Pupuah dek kalian kecamadang dalam hati. Kini beliau berpindahkan ke kandang paliang belakang. Sebalik kawek baduri rapek paganya pengawalan kalari sama kalari. Ikulah tampek penghabisan dek urang-urang tawanan. Nanalah mendapat surat merah tinggal menunggu pembantaian. Salam jalan madang. Tengah malam pukul 2 balik. Tiba panggilan rang baba dia naik ke auto surang-surang. Namo Adang Murtigo salapan banyak rombongan. Tangan tekabek ke belakang jo kaki bertundukannya di dalam bersusun saka. Walau tidak diberitahu lah paham nang terjadi. Itulah sebab karenanya heboh bak bunyi kematian. Dan menangis main bau mandeh mendangkuang-dangkuang idado. Ado pulau mengucap panjang bersikia mengana Tuhan lain dan abang dare-dare. Maadang han yang tak berbunyi semenjak nanya oto tadi muncuangnya bagara-gara entah apa beliau waco. Sinduit roda berputar pengawal melempek nanya
Oto barinsi jauh juo menuju ranah kaki buki berimbo di pasawangan. Sinan menanti juru tembak Algojo pencabut nyawa badia kokang di tangannya. Datang perintah Mose itu. Semua turun. Setibo sampai di bawah dihalau ke tepi-tepi yang mahadukkan mimpiang batu di muko bangarai dalam. Hindak tarago bakumando badarun bunyi piluru manggaga di malam butuh. Sadanya rauk ke jurang di bawah kali sepeso sudah itu hari yang tamai mati. Pagi menjelang subuh masuk di antara tumpukan mai cie negara menggurayo lalu duduk taruhnya tagak bajalan melia banda. Siatu Maadang. Masya Allah. Maadang babalia hidup jalannya gagah. Nyampang tansano di pareso badan barasiah tak bercata salai rambut tanang gugua. Mulus. Apa kau sebab karena itu? Apa kau sebab deba itu? Antah piluru ndak menalo, antah maleset makan pelor atau jangek baliak Betawi, antah. Nan nyato nan kejadian wakatu badia malatih baliau satu tarau samo betimbun jenam banyak. Tapi orang mati inyo selamai lahaman baru keluar marangka maleriang tabiang menuju pimatang banda. Hari lah tarang-tarang yo Maadang bajalan tarih menuri aliran banda. Tiba di lubuk tepi sawah berhenti mencuci baju sirah di daerah orang lain. Selesai mandi berkusuak berjalan-jalan yo lah tiba di tepi dusun. Sinan bersobo anak muda mukunya nampak kecamesan. Sesudah tanya-tanya beliau mai yang pulang nanya ke pondok Fajar Cakoh. Bapaknya sarang tagolek, kaki bangka, badan hitam ulah dek biso, ulah sendok rukun jauh sebalik kampung. Maadang datang menawani. Nyo tampuang salerojanya sesudah ditakan langit-langit je tapak empu jarinya. Yaitu dicabik biso kini lah cegak semperono. Gadang ngati seisi rumah beliau di sanjuang-sanjuang. 3 hari menjadi tamu badan segeh parit pun kanyang titih lepek baka terau. Maadang permisi pulang terima kasih bapak kubu. Kini berubah penampilan. Sungui icuku licin kepalo di bola abis. Betungkek manau serueh langkok je kaco mata hitam marepe jalan menapi. Di pada suatu patang Sahrial komandan kokam pasukan Muhammadiyah musuh gadang orang PKI. Tinggalnya di simpang 6 di ranah kisaran timur. Beliau mendapat tamu orang buto minta sidakah sinan mauta panjang lebar. Berganti-ganti berkisah samu bertukar pengalaman. Akhirnya berpagi-pagi malapeh rindu jetaraga. Memang patut istan. Si buto guru sileknya bakeh menuntut bala diri. Ialah Pak Kubu mengimbaukan Maadang sabananya. Adapun Sahrial tahu nasib gurunya. Namun tak dapat tolong bantu magak namo dalam korup. Kini ko jadi berubah. Walaupun bermusuh ide, tapi antara guru je murid tabuhu hubungan batin masuknya membalik jasu. Ditambah rasio bakampuang orang salah buah setepian jadi rasio salamoko. Bukan pulo menolong musuh, sebab mandua terbilang mati bacoret namo di buku hukuman Allah menjalani. Maka kini lah seminggu menjadi tamu Maadang lalu diantar ke ranah ketabian tinggi sekolah tampek sementara di rumah mandeh di Sariang. Selesai sore menyurek di lapeh saratu ongkoy, Maadang berangkek ke Balawan menumpang kapal Batanghari menuju kota Betawi. Selamat jalan Maadang. Pertengahan tahun 67 Maadang mendarat di Jakarta menapek ke Petamburan. Basuo rumahnya dicari alamat dia di Sarial. Mula-mula orang curiga candu menulak je karenah. Tahu alun kenal pun nindak Basuo ikolah baru petuik rangangkan menerima. Tapi sesudah surat dibaca berubah sikap beliau bersyukur ramah-ramah. Babaso yang mulia manis saja hati Maadang kini. Adapun beliau nangku kunci palangkin dek Sarial sangkit di Medan dahulunya. Si adik nama panggilan anak ranah Lubu Aluang. Walau bukan orang sekampung lain daerah tanpa asa namun lain CBA yo. Kebetulan sama sesuku kari raso berunsana.
Ditambah pasan di sure aluran mamak dek sarial, inyolah memanggil mamak pulau bertambah dagu peci ulu. Indah lama makan bataguh tibolah niat bau sau menyambung hidup tiap hari. Caliak-caliak ke pasar di silau ke kaki limau menggalih batu nentaraga. Lalu disimak orang mahasah cara memasang ikat cincin taruh bernilai baharagu. Raso-raso kalentehangan mantaplah hati nak menggalih. Barakait bantuan modal ditambah siso ungkuh kapa. Makupailah beliau karawa bening di ranah Jatinegara sinan pasanya batu cincin. Di Bali segala duo batu akiak murah haragu. Ginyang Suleman di Momani sepah jenilam jauh lumut merah siam merah dalimo metu kuciang je pancawarna kalimaya segala macam. Kalau pirih je bulu safir atau zamrud sarato rodi bukan ukuran kaki limo. Ku ado barang menaruh itu palasu barang suntik nam paham tukang batu saja. Bamulai terasa cangguang. Tapi dek lai di bawah hati lamo-lamo tabi lah candu kini lah paham habis bana. Lama naruh roda sepeda pemuta matu gerinda, mahasah membantu batu memoles jepasia intan sesuai minta kandak orang. Alas tahun menggele batu di kaki limo toko Cino di rusuak pasar Rawamangun. Ulah de acok pengusiran pindah manatap di Majestic tapeknya di Taman Puring. De musuh banyak gadang-gadang pindah pulau ke pasar rumput di Siko lai sabulan. Bararak madang ke Gorogol ke Cipulir jo ke Ciledug bisa sauranah Tangerang. Akhirnya ke Tanah Abang di Siko nalamo bana. Di trotoar sepanjang jalan salampih Pasar Auri kini laya di Taman Kota Siko madang tersampang. 3 tahun menggalih batu hasilnya ampe-ampe salapan dapet sekiro kedimakan. Namun sungguh punan baik itu. De usaho cucua keringek rasaki halal warasiah terasu bana barakaitnya. Hati sanang batin salasai aman santoso perasaan. Kini mengontrak rumah petak dalam bilangan Jatipulo. Tapi stan olau indah basau de angek kota Jakarta maadang raso kedinginan lalo yuliang tiok malam. Salarui salamonangko salasai sajo jalan bendi. Di Malapa di sinan makan lapau wartek sepanjang jalan lapau orang awak nak tagagai. Kain baju tinggal memakai bibik subalah mencucikan langganan bayar sebulan. Nyampang taraga nak bakuang melompek sajo kebongkaran atau KPI pejompongan pokok murah Bali Bencet. Tapi kok dikaji di Papa Bana dihitung biaya tiap bulan mungkin rancak lebih bana manang jual Bali Belusing. Entah memang iyo kejodoh cocok rundiang tutui etongan jejado barana tigo siayu tukang jamu gendong asal dari Pekalongan Joiko madang ini. Salamu berumah tangguh agak santai idik madang lah hacuk perai menggaleh. Apalah sebab beba itu dek bini pandai berkureh tajamin balanjo dapua tinggal mencari uang lampu bali rokok minum di lapau atau pembayar sial rumah. Karajanyo siwik Jokode mencari angku nomor BT. Waktu itu selambam musim SDSB alun dilarang jadi proyek pemerintah. Disangko wakoa juo takana ampok jodadu disiko bana terambaunya maadang mulai tepurua. Iko karajo mahabihkan dak dapet main bekicua. Ciluah dia dak terpakai. Nyampang kok takut manggih bawah hampek tingginya 7. Iko menembak dalam kalam dari saratih manang cie ngilo merintang angan-angan. Ulah mendengar disiak kawan sesuai pulau jorasian dijual murah batu cincin. Lama-lama galeh tahun cangkini lah tinggal aku tak kacau. Mulai pemberang pemburangsang main tanpa main tampeleng. Kok talai nasi talatak minta rokok tak kunjung buliah piriang tabang galeh melayang. Sialah orang ketahan. Awak payah mencari pitih laki menganggur ke jam 10. Si Ayu pulang ke Jawa sampai kini tak balik-balik. Mungkin dia utak kalang kabui pangana sisah bejarumek tambah begadang tiap malam. Maadang lalu jatuh sakit tensi darahnya 200. Allah. Kapai ke rumah sakit atau dokter praktek umum berpitih indak disaku. Utang kalapau laba limpik seo rumah menyasak jo ke dariak-dariak tengkuraknya.
Maka disasuk saja saladari daun pokek dan belimbiang bawang putih segala macam. Usah kencegak makin lari kinilah panyam-panyam pike. Kopi manis hendak berhenti sambanyo beragam jo adang teh talua disesohnya. Akianyo ampal darah tinggi lah 2 hari dan tak dua. Tengah malam pukul berbalih beliau terasa kaya lalu merangkak ke belakang. Baru masuk ke kamar mandi tas sanduang di tali timbo taji lapak di lantai semua. Lagak lama antaronyo dicubo-cubo serinsui. Tangan dijambo tak menyampai, kaki labarek dilangkahkan indak kesial tak tolong. Sinan bagaluang sampai pagi hingga datang mempunyai rumah niat menagih uang sewa. Baru tetangga berdatangan di tetiang ke tempat tidur. Badan layu asabala kida mulut pencong lewa babuyah mengecek tak jali amet. Rupanya beliau kani seteruk sutang. Dek bidan sabala rumah disuntik diberi ubek. Dek layi dapet naringan bisuk tagak-tagak rauk menete di tepi dinding makan dianta-anta orang. Dek warga berkeliling rumah dilaporkan bagi RT. Ada orang Padang jatuh sakit, bini lari pemilih indak kini tabari yang surang saja. Di Pak RT orang peduli kebetulan orang awak pulau diantar ke rumah sakit dirawat dicipto uang pangka petongan warga. Lah sebulan lemu dirawat madang beransua cegak lah buliah berawat jalan caking sekali 2 minggu. Tapi rekening alun babaya ditahan di rumah sakit. Walau ditolong surit musikin narago ubek tetap dibayar RT tak mungkin melunasi. Sesudah si adik dihubungi orang tapatan dahulunya, beliau menolak pulau indak sanggup membantu surang. Maka sesudah dipikir-pikir tabi alhaka dek si adik mencari ketua dagang orang sekampung yang Adang. Tinggal beliau di Bekasi, Magala ketik sempono. Pihak makatik tua dagang lalu digusuk di pengurus batamu muko jemaah Adang. Di sinan baru ketahuan stan siasan tabuah malah kironyo orang jelatang di nagari kecamiang di dalam kampung banyak dusunyo kerang awak. Itu sebab balapeh tangan organisasi kebaratan. Antilah diurih pulo sambuah nalain ke ditolong dia nak masuk kenti jompo. Siko si adik menimpali. Ko angku indak bersedia biarlah hambo nak bayo jo pihak pengurus PKDP mungkin kami orang piaman bisa membantu je biaya menolong mengeluarkan. Mendengar undiang sepatah ko tersentak jiwa makati mako jo pitih pribadinya Adang dikeluarkan diajak dibawa pulang. Di mamak ke disompono tua dagang berpengalaman orang kayu suku dimakan Adang dipawasokan. Makannya diawasi di sebuah terapi olahraga ubeknya dia terus. Lah lama bakal lamuan beliau bertambah cegak yuo kini lah hampir semparono. Kok muncuang balik luruh mengecek lah jaleh banah. Namun tangan bapangku yuo berjalan kaki meliau. Kok dilihat dipandang-pandang dibanding jenan dahulu jauh banah perubahannya. Gagahnya tak ada lagi. Sumit kulai matola kuyu kecek goyah lamo kesampai pancangang madok kemana. Indak saja batang tubuhnya mental pun lari pasangan. Punah Adang nan saya suak kini mak loyo nan sesuai loyo luar loyo di dalam. Kok dulu mengecek jawasi haramnya luko ditembak indaknya mati. Penyakit pandai membuat awak pulau retang mau bek. Tapi kini lah ko iyo lai santi yang cuba ilakkan gayung Tuhan. Baru cengkunik bananyakan rabah bertahun deweknya punah sugalo peduniaran. Rasaikan Adang. Sebagai orang disantuni Adang pun tahu diri. Nyeminta lalok di garasi keganti satpam jaga malam. Disapu seruk di laman disiram bunga petang pagi. Atau membuka menutup pagar malap oto serta motor. Mulai waraja sopan santun heriang gendeng jawa sobasi tarati laku parangai itu bama papakaikan. Singgo keluarga makati sarato tetangga kiri kanan gadang kaciak tuyo mudo sadonyo sayang jemaah Adang.
Adapun mak kati nangko orang tua tampe bayo sesepuh di lingkungannya, beliau pun pengurus masjid jabatan wakil ketua merangkap di bendahara. Itulah sebab karenanya usul beliau diterima mengganti garim jemaah adang nan lamo minta berhenti. Mak adang pun terima suku. Lamo bana idik menumpang raso menyiso orang bana terima kasih yang kukati. Kini lah pindah ke Musaji. Babiliak bakamar surang kompor lai paragai cukui beliau betanak makan. Karajonyo indah labare, patang pagi membantang lapiak menguras sampai bau luak menyapu luar je dalam. Setiap waktu masuk mek siap dikontakkan 10 minit sebelumnya kasih mengaji laba puta menunggu muazzin datang. Waktu wirid pengajian baik itu pun hari Jumat mak adang agak repot konon pulau bulan puasa masuk tarawih di tadarih apolai malam takbiran sibuk. Walaupun maleo-leo tangan nan kida basusukan, tapi mantap barasyah karajonyo rajin jogiyah nanta puji luruh jujur nanta kato. Ko ado barang ketinggalan biarpun terompa solok Japang disimpan disalamaikan. Konon pulau pitih di kota Asia celengan bekuliliang cukui etongan samparono. Itulah namanya babkan jamaah ibu jemaah adang acok diajiah orang pitih di zakat disadakahi talabiah di hari raya. Pitih dapet saruang jebari kupiah je baju koko Allah baluji tangan bagai. Alhamdulillah. Lalabiah setahun jadi garim marbut kecerang di sinan. Rasa tanang jiwa di dalam salasai utak pengana berasiah matu batinnya. Pada awal mulai karajo hanya sematu cari duit. Menggalih rasa tak mungkin mengemis baik rasanya kapulang nan indak bana. Kau indak ditolong dia makati lajaleh pauni kolong manete manatiang saya menampung salo-salo tu. Tapi kini kau stan selain idik dijamin sadonya ditangguang orang. Ado hakimah nan mendatang ikona dang sukowana, yaitu hati tanang jiwa nalapang salamu rajin beribadah mendanga ceramah pengajian, puasa sunat kami sinayan sembayang tahajud tengah malam sembayang duha pagi hari. Rahmat ikulah nan tak ternilai. Alhamdulillah ya Allah, terima kasih kena menolong. Tiap malam menjelang lalok sadang hano orang kuliliang maadang meranuang surang. Adang menangis sadu sadanlah basah kalau ngulunyo mengana doso salamoko. Makin acuk mendengar kaji ceramah buya di Musaji. Tambah kucuk kali jantuangnya mengana-ngana idik kamati kiai-kiai ba'alai suat. Dia tong indak taitong dibilanglah banyak ame dosa lah banyak tepabuek tak mungkin barang pun lain. Menurut surah guru-guru biasa gadang bijo bayam dapet ganjaran pembalasan orang menuntut pembayaran. Isu hari di padang masar tampek naraco ditimbangan lah nyato barek ketidak. Menampuah titi jambatan sarambui di bala tujuh tampan badan bun kenaraku. Na'udzubillah, Masya Allah. Kini membayang tampak jaleh tumpuan doso salamoko. Bara gadang duraku anak mandehkan duang maragang nyango anak dilapiak judiju. Nampak-nampak di ruang mato rando di gadis tainayo ulah kaji gas yang tengkurak. PRRI dibantai api informasi dari Madang. Pengulu Imam Jokati dileceh dicumehkan. Pareman patah-patah kane kakinya di terminal. Anguk Pak Mandu dan Malayang kane gayu yang siuntuang sudah. Itu baru hubungan kaitan je manusia. Di kana pulau doso ka Tuhan sumbayang hendak merasa puaso sekali haram. Ampok pamenan tiap hari tuak keganti minum kopi zina dan tidak berpemata sabuan. Terlampau banyak kalau dibilang stan. Panua halaman kalkulator error komputer dibulihnya Allah sesaja nak ketahu. Tapi dia lagi rajin bertanya sungguh beraja dek menyimak awak si pangka di Musaji. Lamu-lamu tahu hati tabi semangit beribadah mulu maurai cek-cek. Di palanca bacaan salat diapa ayat surah Amma sampai bisa membaca Quran.
Kok semenjak mulai sembayang nan pandai hanya rukuk tagak kurang sujud awak pun sujud. Kini lah paham tahu bana langkok jesikir doa-doa dan sunat serta wajib. Penan kaji dan berterima sebanyak-banyak dosa segadang-gadang maksiat. Kok lai tobat nasuha Allah memaaf mampuni pupus parasiah tak basisuk. Iko nan Allah beramalkan, yaitu mengaku rasa bersalah, berjanji indak kemaulang, membanci apa yang dilarang. Itulah tobat nasuha, bukannya tobat samaladu. Makin dikali makin dalam tambah dikanang tambah nyatu bodohnya badan salamongku. Walau awak berbuat jai orang berlaku bayak jua muka kamalah disuruhkan. Baginda pertama serial menyelamatkan angok di ujung-ujung badia awak buronan masa itu. Kedua ketik sompono ko indak jasu beliau mungkin kejadi sarok balai tampan kemati uya tinggal di kota kadang nangko. Keduanya orang sekampuang nang salah buah setapian dusana caro banagari. Deraso baradai balimbago basuku bapuak-puak gadang tolong bantuan adik anak ranah lubu aluang menyambut dagang dari Medan. Rasu ukhuwah Islamiyah jamaah mensaji menyentuni ikhlas tak ingin naruh balik. Masya Allah, Masya Allah, alangkah hinonyo diri nangko ya Tuhan. Orang sekampung sanagari, orang sahadai salimbako, orang saiman saagamu itu nanambo zalimi salamuku. Kini di saat awak tak badayo, bukanlah sumpah batarimu, bukan pulau dendam kesumat, malah dibantu disantuni buruak ditimpo dengan bayak tubuh riwaleh ayah susu. Maafkan nambo, maafkan. Sebagaimana nan biasa di bulan Ramadan macam kini agak sibuk gawe maadang. Sesudah salat mugari selesai pulau berbuku, disusunlah pihak sajadah dipasang layar pembatih antara pedusi laki-laki. Si pikir lalu disiapkan jamaah barang suat tiba, lama-lama saflah panuh sembayang Isya dimulai. Sebelum salat tarawih ceramah kutum 7 minit, beko selesai pulau witir tadarwih bersama-sama jam 11 baru pulang, itu setiap malam. Waktu ketika itu petang kami malam Jumat seminggu hari kelebaran. Semenjak luas yang cako maadang tarasopan yang agak bare rasa keduanya. Mungkin tensinya agak naik. Selama bulan puasa banyak memakan dan bersantan. Atau sekadar nama biasa barangkali entah kok flu je masuk angin. Nah nyatu sesudah makan ubek agak lungga sakit kepala tak sampai lepeh puasanya. Anggota tadarwih lagi pulang, tinggal maadang surang diri menyusun rea Quran menyau memasak pintu. Hari dan hujan-hujan rinai udaro agak lambo amam. Beliau alun pai lalo asik menyusun-nyusun kain. Dipakai nempal yang baru, koko paragiah dan makati saratosa ruang gajadu 2. Sesudah segeh memakai maadang ke kamar mandi maulang menjawe ulua. Lalu duduk madok maherak mulai berzikir panjang-panjang puih berzikir nyaman doa. Sudah itu sembahyang sunat. Habis salam takabiyah pulau, beliau kini salat malam sengaja tadi alun mitir itu haji diterima. Selesai sembahyang sunat penutup 3 rakaat, maadang menjambur rea lalu mengaji surah Yasin bersambung surah Taubat, surah Ikhlas menamaikan. Di dalam halayan surah tersimpan catatan doa itu yang sedang beliau baca. Ikulah doanya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika masta'tu a'udzuka min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya Allah, Engkaulah Tuhanku, tiada Tuhan selain Engkau. Engkau yang telah menciptakanku dan aku adalah hamba-Mu. Bahwa aku dalam penguasaan-Mu sesuai dengan apa yang mampu kulakukan. Aku berlindung dengan-Mu dari segala kejahatan yang Kau ciptakan. Aku telah terima nikmat-Mu tak berhingga.
dan aku mengakui dosa-dosaku. Karena itu, ampunlah daku ya Allah, tiada zat yang dapat memberi ampun kecuali Engkau. Sesudah doa dibaca, entah apalah tu sebabnya, tiba-tiba angoknya sasak mata galok pandangan kalam berbintang-bintang percalian. Sudah tu entah rasian tu namanya atau sekadar perasaan, badan terasa di lautan galok kulito masuk itu. Gilo digulung-gulung ombak di lamun-lamun galombang. Tiba hujan serta badai mahampeh kian kemari sudah membubuang di hayaknya. Indak lama sesudah itu angin baragi sua usai juo lawi memulai agak taduah kinilah tanang samparono. Di saat ketika itu tubuhnya rasa terapuang dibawa dijujut arus. Mailia taruh mailia entah ke mana. Tak tahu arah muarunya. Entah di mana tu agaknya. Dari jauh nampak cahaya bermulai terkijok-kijok, kini semakin nyalo juga. Rupanya itu nan batuju kekian badan dibawa, kinilah hampir tiba lagi. Lah tiba di tepi cahaya badan ringan bak aso kapeh malayang malayok-layok, masuk kawan dan bagumpa putih janya tarang sabalik. Tiba-tiba badan menukik jatuh meluncur masuk kabut. Entah kemana tu agaknya jauh. Kemudian lanyo hilang di ranah tak bertentu. Menurut dan sudah sajam sebelum sahur suara Maadang latadanga menjagokan orang bukulil yang melalui mikun saja. Biko disambung je salawat ataupun kaset pengajian sampai waktu imsak maswat. Tapi bakolah sekaliku suara beliau tak tadanga. Mungkin si pikir sedang rusak atau Maadang nentak kalau mungkin juga kok kurang siai. Ditunggu sesudah imsak dinanti waktu azan mikun sajian yang dua. De indak tadanga jua imsak lewat subuh ala maswa, makati bagagi kemusaji azan lapatui bakumandang. Satibo liau di surau pintu gadang batutui jua, di toko sambil berimbau basura memanggil namu sepatah hendak menyanyi. Waktu disilihat dari jendela nampak Maadang candu sujui duduk bersimpuah samparono mukunyo tungkui karya madok luruh arah kebelat. Dek diimbau hendak tawangun makati menjapit kunci serat, oranglah banyak menantikan. Lalu dibuka malah pintu langsung mahoyak menjagokan manga dek lalok lama bana. Tapi Masya Allah, saat itulah ketahuan Maadang lah tiadu. Diresik jantung tak badata angok baranti turunaya, tapi badan wangi juga. Untuk memastikan menjalehkan jadi yapik doktor di Subarang, barulah sinan kesayahnya beliau tak adolai painyo alulamu bana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di pagi Jumaat itu rami orang selisih basah ke dalam munsajid muhajirin. Sinan takziah rang menjangwa maik Maadang babujua kan. Selesai salat Jumaat bayar yang salat jenazah tarikh bararak ke Pusarong, baduyun orang mahanta sampai masuk kaliang lahat. Di TPU Karet Bifak dalam wilayah Tanah Abang, ada sebuah kuburan baru terletak sebelah barat sesampiang jalan ke Bendungan. Di atas kalang lunyo tertanam mejan bertulisan Muhammad Hasan, wafat tanggal 31 Maret 1981 dalam usia 56 tahun. Itulah kubuah Maadang urang baga di agam baruah, dari tanah baliak ke tanah indak nangkaka di alamku. Sadonyo punya milik Allah. Siapapun jua orangnya, baga atau penakui, pamerang atau penyaba, tapuji atau takutua, di suatu saat apik panggilan, dan itu pasti. Di sana pendengar, sampai siko kisah Maadang. Sayo patah tabang baranti api padam puntuang punanyi kisah tamat cerita habis. Maaf diminta ke pendengar. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.